Deputada Bankada Fretilin, Helena Martins Belo hateten, problema estok ai-moruk ne'ebé hotu iha ospitál sira no pesoál saúde sira-nia kontratu ne'ebé termina fó ameasa ba pasiente sira, tanba ai-moruk no pesoál saúde la iha atu fó atendimentu. Husi 454 items medikamentus maka la iha ka stock out. Ho nune'e konsumíveis atu apoiu tratamentu items balu la iha. Reajente hodi deteta moras troponin no moras seluk la iha. Entaun, pasiente depois de hasai raan iha Hospital Nasionál haruka fali ba klínika privada DMC no selu ho 48 dólar. Sentru saúde, postu administrativu Vemamasi, agora daudaun motorista ambulánsia la iha, difikulta atu lori pasientes ba ospitál, tanba hapara tiha motorista no kareta ambulánsia daudaun ne'e para hela iha servisu ukun nia uma. Ospitál referál Baucau, raiu-X, filtrasaun raan no anestesia atu halo operasaun la iha no pasiente sira ne'ebé ruin tohar ka monu tenke transfer mai Dili. Iha sentru saúde Comoro, kondutór lori ambulánsia la to'o, ho nune'e diretora sentru saúde halo orden traballu ba médiku ida ne'ebé bele lori kareta ajuda hodi lori pasiente. Ho nune'e médiku sira ne'e bainhira fó konsulta ba pasiente balun tenke refere mai Hospital Nasionál, sira lori ambulánsia tula hela lai maka kontinua fali konsulta. Iha Bobonaro postu saúde haat maka taka provizóriu tanba la iha profisionál saúde. Karik governu hanoin provizóriu populasaun Bobonaro sei la hetan moras karik. Exelénsia, iha preokupasaun iha semana kotuk bankada Fretilin halo fiskalizasaun ba Hospital Nasionál Guido Valadares no agora ami hato'o lia halerik sira ne'ebé mai husi profisionál saúde sira mai ami atu governu bele rona.